Hallelujah. Chunya ogone wach Nyasaye erokamano godhiambo. Roho yangu imeshukuru neno la Mungu kwa jioni. Kambi chung'eno chunga chunga kik idhi mabor nikech arwako wach Nyasaye. Mahali umesimama, simama tu kwa ajili nakaribisha neno la Mungu. Kendo jodalawa Nyasaye olimo Mbita. Wakwetu Mungu ametembelea Mbita. Omiyo kadwa ni dhi mabor, kwa hivyo sitaki uende mbali. Adwa ni chunga chunga pembeni kanyo, adwa na rwaki jati Nyasaye mabiro wuoyo kodwa sani. Nataka tu simame pembeni hapo, nataka nikaribishe mjakazi wa Mungu adaye takuna nasi sasa. Ji mang'eny ohero ahinya ka joti Nyasaye dendo Nyasaye kendo pako Nyasaye, to sama idwa norwak injili to jomoko neno utege monego gidhi gine choti nikech saa ariyo oseromo. Watu wengi wanapenda wakati wajakazi wa Mungu wanasifu Mungu, lakini wakitaka kuhubiri wanatamani nyumba yao waende watazame choti usiku ya sasa. Onge gimok rum nyaka tab kinyocho rumo choti nino be dhi rumo. Hakuna kitu ambacho akiishi, hata tapki iliisha, hata choti itaisha. Otieno sani an gi weche moko manok manyadundo kogwandrao. Usiku wa sasa niko na maneno zingine nefu kama miguu ya kiboko. To wacho nyoro ni gogo mwabole napni ibiro ywae mawanane Jumapil ni togo gang'o e dhowath. Na nilisema jana ya kwamba hii kitu ambacho tumeka baharini tutavuruta mpaka tuone kila ambacho kimeleta. Wach mosekelo waka kata laki ochiek molokore makwar tibiro winjo Yesu mabiro ng'ewa. Jambo ambayo imetuleta hapa, hata kama hiyo meno yako imeiva utasikia neno inayekuja nyuma yetu. Kendo kata toki ruodho madongo molokoth jamna ibiro winjo Nyasaye mibiro yal. Hata kisogo yako hata ni ngumu utasikia Mungu ambaye atahubiriwa. Kata kwaru na ajuoga mane nigi muma mochakore weche mag ndalo to ogike wende mamit molo wende duto mamo mane manoyike go koten go wiye mohiko muma dalau ibiro winjo wach mikele toka kasani. Hata babu yako ndio alizikwa na Biblia, utasikia maneno ambayo zinaletwa nyuma yangu sasa. Otieno sani wach Nyasaye oseidho siepna maluor. Usiku huu neno la Mungu limepanda rafiki yangu ninayemhofia. Injinia okonyna ne jaloko nani mondo kiko duonde no dhi ahinya. Amina. Yesu paka ahinya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tingane lweti malo kiwinjo wach mawacho. Mikono hivi ukisikia neno langu ninalosema. Odi miringo mondi dhi eno emochot moro nyose wuoyo makawuno dichwo duoge saa 12 ka piny dhiru. Nyumbani pako unakokimbilia kwenda ndipo kuna wanaume wengine amesharibu, atarudi kuangamiza yanayobaki. Injili midwa yalni emanyalo riwo ot majachieno sewuoyo. Na injili hii inaenda kuhubiriwa, itaunganisha nyumba ambapo shetani ameshaangamiza. Otieno ni wacho seidho siepna maluoro. Usiku huu neno limepanda rafiki yangu ninayemhofia. Kendo chunya ler nikech aneno ka jombita otulia pole pole mondo giwinj wach Nyasaye. Tena moyo wangu umejazwa na roho nikiona watu wa Mbita wametulia kupata neno la Mungu. Technician marwa be koro seyudo namba gi laini, awinjo ka gini wuoyo maber. Jati Nyasaye be tayari nikech wach oselimo Mbita. Wahandisi wetu pia wameshapata neema, tunaendelea vizuri. Mtumishi, tulia na utete neno. Wach moseidho oganga ni neno limepanda katika kiwango kingine. Nyalo omo dichwo mana juoga matunda chiel owito rusinga. Litaleta mwanaume ambayo mganga alishapelekwa kwa matiti moja yuko Uganda. Kendo nyalo manyo dichwo mane malaya uteru nyandiwa. Na inaweza utafuta yule mwanaume ambao uzinzi umeshapeleka Mbita. Wach majati Nyasaye uting'o chalo charan. Neno la mtumishi mbeba ni kama cherehani. Ibiro kuo kode ot moyiech ma nyithindo dong west to dhako dhi east to dichwo bo dong south. Litashona lale nyumba ambayo imeshateketezwa, mgulamu wako kusini, mwanamke wake kaskazini. Wach moganga uting'o sani ni neno ganga amelibeba saa hii. Nyalo manyo tuo masin mare marai
okyudi. litatafuta ugonjwa hata mashine ya MRI hawezi ikaipata. Wach mabiro ema nomanyo kuom tuo mar ukimi e remo ma ukimi ema noting'o bade mosarenda. Neno lijalo ndilo lilitafuta ugonjwa wa ukimwi ambapo ilipoweka kwa damu. Injili moedho jatichne godhiambo. Injili limebeba mtumishi wake na jioni. Injili manyo ng'ama pi wang'e chwer. Injili linatafuta mtu anatiririkwa machozi. Gimomiyo twe tungni e piny Mbita ka. Kusudi la kuwekwa kipaza sauti hapa mji wa Mbita. Injili manyo dhako moro modhigo budget to en gi budget mar rat and rat modhi madho gotieno sani. Injili dwa gole tho. Injili itafuta mwanamke fulani ambaye anataka kukunywa rat and rat na usiku huu. Kech aneno jomoko e chokruogni mangima oseingo magombo dhi lutore nam. Sababu naona wengine katika mkutano huu maisha yameshapanda, wanataka watumbukize katika bahari. Utiena wacho niya. Usiku na nena hivi. Jochiende man Mbita ka. Wale shetani waliokopita hapa. Ochak chono ng'ad nam odhi obuor Lwanda kotieno nikech pap rach awinjo kotwe masinde madongo. Waanze upesi waende katika mji wa Mvirao, manake hapa neno litaletwa. Jochiende kata gibeda juoke moseluoro town nigi maiti mar ajuoga wadgi manotho. Town ni wabiro gole lweta juoke gi thuon nikech jowa osebiro. Ushetani ambapo kama hata ni waganga ambao wameshaweka mizizi tutayang'oa katika jina la Yesu. Wotieno jokama. Usiku wenzetu Tiwachom kure. tutaelekea wapi? Uganga madwar wakoni. Nataka nimkaribishe mtumishi huyu. Uganga ne warado go koluongwa e sikul moro. Otaka tulikutana naye tukiitwa shule fulani. Ka jochiende mag Illuminati oteko sikul nyara. Kama shetani ya Illuminati imeteka nyara shule. To nawinjo dichuono kowuoyo go nyako. Na nilisikia gulamu akinena na asubuhi. Uganga mon gi chuoye obedo ka. Umati wa mama kwa wanaume wametulia hapa. Gibiro gi chandruoge mopogore opogore. Wanakuja na matatizo tofauti. Moko be nigi din ma gidhiye. Wengine wako na dhehebu wanakwenda. Injili oting'o ang'o? Sababu ya Injili imebeba nini? Injili oting'o duoko mar dala mosenindo. Injili limeleta majibu ya boma limesalia. Injili oting'o ang'o? Injili limebeba nini? Injili oting'o duoko mar kijana magombo lutore nam. Injili limebeba matumaini ya kijana atataka tumbukize kwa goem. Injili oting'o ang'o? Injili limebeba nini? Injili oting'o duoko mar jal maremo law bang'e. Imebeba matumaini ya mtu ambao damu inamfuata nyuma. Weuru mondo asunge Injili. Acha niringie Injili. Injili noyawo dhorangawa karangach oselor. Watu walifungua milango za nyumba yenu wakafungia. Wach Nyasaye oidho uganga. Neno la Mungu limepata ganda. Uganga kamiwinja. Umati ukakisikia. Idh mos kibiro. Tulia pole pole ukicha. Kech awinjo wach monego yal. Sababu nasikia neno linahubiriwa. Kamibedeno. Wakati umetulia pale. Ting' badi malo mondo alamne jatich. Nyosha mikono niombe mtumishi. Agwedho hii. Nakubariki. Kech ratego. Sababu wewe ni mwenye nguvu. Aheri. Nakupenda. Kech jawar. Sababu wewe ni mwokozi. In mantie. Wewe ulioko. Wir jatichni gi mach. Paka mtumishi wako na moto. Kech ji obedo Mbita ka. Sababu watu wametulia pabita. Jomoko biro mondo ne failure. Wengine wanakuja waone yaliyokosa kutimisha. Jogi mang'eny be moko biro mondo non kaka iyalo Injili. Umati mkubwa pia inakuja kueleza vile Injili inahubiriwa. Wiri Injili gi mach. Paka Injili na moto. Yie mondo jatichni ochung' e nyimi. Ruhusu mtumishi wako asimame mbele zako. Alami ka yie nying Yesu Kristo. Nimeomba nikiamini kwa jina la Yesu Kristo. Pamne Yesu lweti kama Makofi kwa Yesu, koro. makofi kwa Yesu tukimkaribisha. Wadonj kodi e moma Tuingie kwenye agano. ywagruok mar Jeremia Kilio cha Yeremia achiel wes matinda par. 1:10. Ng'ama mon kode oseyieyo lwete kuom gige duto mabeyo. Isaya 59. Isaya 59. Neuru bad Jehova ok obedo machiek madimone reso. An jatich Nyasaye Reverend Walter Odhiambo. Na vile ametaja jina Walter Odhiambo, Ajaka Nyamkago ae piny Rapogi. ni mtu wa Kanyamkago, anatoka Rapogi. Nyasaye na winjo koyal kagodhiambo sama nadonjo.
Na Mungu nilisikia ikihubiriwa hapa jioni wakati nilipoingia. No Nyasachwa mondo gwedhe jatich Nyasaye musiepna Reverend George Ambio. Mungu apate kubariki mtumishi wa Mungu George Ambio ambaye nilisikia akihubiri jioni. Mano sirikal jakano majaka nyilum ma owadgi Miguna Kamiguna. Yani mtu wa Kano, ndugu ya Miguna wa Miguna. Nyasaye mondo gweth jolweny ma osemako Doria edalaka. Mungu apate kubariki wenye vita ambao wameshika kamba kwa hii boma. Adugo monda yali injili kumana makeret mbita kanatie igamar prochiko gauchiel. Nimekuja niweze kuhubiri injili hapa Mbita. Nilisika samaki mwaka wa 96. Kama komena Nyachebe. Akisika omena uko Nyachebe. Amaka apenga mako Luanda Rombo. Apengo akashika uko Luanda Rombo. Kindu ba makajona emana mete to walaro nyiri kawagore. Na wile ba wakajona ndiye alikuwa na kunywa tena wanangangania wasichana wakipigana. Abedo madar monge wagogo angeni jonam nika. Amekuwa mtu wa kuvuta, yani kutoka kwenye mashua ambaye anatoa samaki kwenye bahari. Kendo nitie yamo kayamo mawangeo nitie yamo manyalo mono yiego. Yani kuna dhuruba ambayo inaweza kukatasa yani mashua kutua. Adugo monda nyis jombita ni injili okdeo katinga machalnade inyalo manawari. Yani nimerudi kuambia watu wa Mbita, injili haijalisi hata kama we ni kitu gani, yani unaweza kuokoka. Kendo katineno ni itek ino kitek nikech wan ni wago karate e piny Mombasa mwayudo black belt. Hata kama unaona uko na nguvu, wewe huna nguvu. Sisi tulipika karati uko Mombasa mpaka tukabaki kwenye bench. Kendi winjo poketemo raha molandie gazeti. Hujafanya raha mpaka utangaswe kwenye gazeti. Kendo katibedi malaya ok dirom grab dako mandaga manodake gorofa. Hata kama unafanya umalaya, wasi ukatosana na Dhahab ambaye aliishi kwenye gorofa. Ini dak piny yudiot. Wewe umeishi chini, kupatikana kwako ni rahisi. Injili no muomo nyake gorofa moyudo dhako no kubedo piny. Injili ilipenya kwenye gorofa ikapata huyo mwanamke akikaa chini. Katibedi jambasi ma kwelo gotieno gebonde tudio chingok nene. Hata kama wewe mtu wa mjambasi ambaye anaiba usiku na bunduki na mchana wesi ukaonekana. Injili chalo rada, chalo propela mar meli. Injili ni kama rada, ni kama propela wa meli. Obiro ngolo katobedi nyangumi, injili bro seke magole oko. Itakata hata kama ikinya ngumi, injili itamtoa nje. Wabiro yalo wach manomio Lazaro ukibu. Tutahubiri neno ambaye ilifanya Lazaro katoka kwenye kaburi. Chuo seto magibedo marehemu. Wanaume wamekufa wakakuwa marehemu. Makisungu luongo ni the late. Yani kisungu inaita wafu. Wan gijal mok luongo ni the late. Yani tu kama mtu wasi akaitwa marehemu. Eno chera dimba mutingu lielenge. Alifufuka dhairi akabeba mauti kwenye migongo. Omolo beduru mos. Omolo kaa ukitulia. Adwana tindu wat kaka tinda matindu nyathi matindu chiemo. Nataka nitanieni pole pole kwa hiyo neno kama tinda ambayo inakula masikio ya mtoto. Wonge haraka machalo mar guok. Hatuna haraka ile kama ya umbwa. Guok ni haraka makato donjo dalagi to donjo ging'wech. Yani umbwa kona haraka hata akiingia kwao anaingia kikimbia. Fwane Yesu jabelweti kama. Peperusa mkono hivi kwa Yesu ambaye ni mrembo. Beo kwadwa rock ni kang'okira fuo. Nataka tuende haraka yani kama utabiko ya mule maana meno. Ne? Ona. Jeremia yuak okowuo. Jeremia alikuwa analia hawezi akaongea. Ni ng'ama mon kode. Ati nani yani hakukuwa na yeye. Oseyie lwete
kuom gige duto mabeyo. ameweka mikono kwa vitu zake mazuri. Ng'ama mon gi ng'ato Mwenye adui wake ok dwar gik maricho. hataki vitu mazuri, Odwaro wuoyi mani kod gene dala. anataka kijana ambako na tumaini kwenye boma. Jal ma kadonjo e dala to kode penjo sida. Yani akiingia kwenye boma, yani koti yake inauliza sida. E gima ng'ama mon dwaro. Hiyo ndio kitu ambaye mwadui anataka. Sama dwa yale otieno ni. Wakati nataka nihubiri usiku, Wayalo sama rach. tunahubiri wakati mbaya. Sama dhako nyione chuore jambasi. Wakati mwanamke ananunulia bwana wake mjambasi, Mang'ute lwarelo to dende odong' e kitanda. paka kate singo iweze kuanguka chini na mwili nabaki kwenye kitanda, Mondo dhako dong' gi pesa. ili mwanamke aweze kubaki na pesa. Wayalo sama ng'ato rani chiege mondo obed gi mwandu. Wakati huo mtu anapokuchukua bibi yake aweka pumbafu ili abaki na mali. Wayalo sama nyathi mipuonjo teri e bwo nam e piny ruodh budho. Tunahubiri wakati mtoto ambaye umesomesa anakupeleka chini ya bahari, Tinjili ber gotieno. na injili ni mwema usiku. Ambiyo Ndio, ijemo ni jochiende mambita ka. yani wapepo hapa mbita yameshangaa Nikech loso beria. kwa sababu umetengeneza beria. Kawuono gotieno. Leo usiku Weura ler wach momiyo Jeremia ywak. wacha nifafanue neno ambayo imefanya Jeremia kalia. Jeremia ywak ang'o? Jeremia alikuwa analia nini? Oywago jal moketo lwete marach. Analia mtu ambaye weka mikono yake vibaya, Lwedo marach. mikono mbaya. Apako Yesu. Nimetukuza Yesu, Apako Yesu. nimetukuza Yesu. Lwedo Mikono mar ng'ama mon kodi. ambaye ni wadui wako, Lwedo mamiyo dhako fundo ka ng'ama onge ng'ama oseme. yani hiyo mkono inafanya mwanamke anabeba mzigo wake kama kuna mwenye amemwambia. Mine koting'o misigo lewni mang'ich mag nyathi ma nyathi olosore. Amebeba nguo ambayo ni mbichi, ambaye mtoto amejikunia, anabeba anaenda. Lwedo no duoke dala gi bag ras. Hiyo mikono inamrudini kwenye boma, akirudi nyuma Mondo odhi atho dala gi ka onge ode. aende akufe kwao kama hana nyumba. Lwedo no Hiyo mikono miyo yawuoyi chako gi kuma ji tiekogo. inafanya vijana wanaanzia penye watu wanaanzia, Kar mondo chak gi nyombo. ili anze na kuoa, Oter dhok korgi dhako. apeleke ng'ombe kwa bibi yake, Ochako gi ter. anaanza na kuzizi Mine ka jaklas 12 otero. mpaka uone wa kidato cha 12 ameenda kuridhi, Otero dhako motimo bobo. yani anaridhi mwanamke ambaye amefanya baba, Dhako ma kibogoyo. mwanamke ambaye ni kibogoyo, Ni emoluongo ni baby. ati yeye ndiye anaita baby. An baby ang'eni en nyathi miting'o gi baby kari. Yani baby nimejua ni mtoto ambaye anabebwa na baby kari, To gimiluongo ni baby. kitu ambaye anaitwa baby. Tunde chalo soksi moole kuoyo. Yani matiti ni kama soksi ambayo inaweka mchanga. Ni mano baby. Ati hiyo ni baby. Ng'ama mon gi dalano. Yani huyo ni mwadui wa hiyo boma. Ng'ano ok dwar gi maber. Huyo mtu hataki kitu kizuri. Emomiyo wakelo injili. Ndiposa tumeleta injili. Haleluya. Haleluya. Katibed kijana ma jaong'ora. Hata kama wewe ni kijana ambaye anaenda kwa maboma usiku, Mana ka thuol e dirisa mar joka ng'ato. ni kama nyoka kwa dirisha la kina mtu. Pauni. Kwa hiyo waja E piny thurwa ka. hapa kwetu, Joluo olo ji. yani walio wanabembeleza watu. Kata mana ng'ama rafuok mogeni. Jowadwa marafuok. Ni ng'ato ola ng'ano ni rambanya. Yani hata kama mtu hana meno, yani hana meno, anakuambia wewe uko na mwenya. Ni embo nyiero ni thi. Ati yeye anacheka tu. Mane piny luowa ka. Hapa kwetu Jaluoni. E piny luowa ka. Hapa kwetu Jaluoni. Nyako ok makich. Msichana Yesu akasika mimba. Nyako chwanyo tiende. Yani msichana anagonga makucha. Ikono jojuono ochwanyo tiende. Ati amegonga makucha, amegonga miguu. An pok aneno ng'ama kochwanyo tiende to iye kuot. Sijaona mwenye akigonga miguu tumbo inakuja. Mane luowa ka. Hapa kwa Ujaluoni. E gimomiyo okel injili. Ndiposa injili imeletwa. Injili ratego. Injili mwenye nguvu. Katibed ajuoga. Hata kama wewe ni mganga Maido gi pato pu. ambaye unapanda juu ya nyoga, To loko rao be pikipiki ne. yani ameweka
adieri, na kama ni bajaji kweli, tingo dhako moro matuo, ubebe mwanamke mgonjwa, tingo dichiel, ubebe tu mchana, mitilando kaka Ruto nyoto uoyo, vile unatangaza vile Ruto alisema. nodwa kelo pikipiki mokole fuel, Ati unataka kuleta pikipiki ambayo wasi katumia fuel. imbe chiuria chiwa dhara, Wewe naye jitokezee dhara. ni amban ki bajaji na, Mimi naye niko na bajaji yangu. fwana Yesu ni haleluya, Wewe peruse Yesu, haleluya. mbitaka, Hapa Mbita ema nitie, kijana, ngama jakoti, ngama duong majakoti, to ni embo iro juog wang, yani ndio kuna kijana ambaye anavaa koti lakini yeye anakuwa mchawi wa macho. iwinjo, Unasikia? mano tich mayot wene mon, Hiyo ni kazi ya iti, wachia wanawake. bionge kata wich kuot ni ngama nigi koti, ngama rang'ongo, matikio jambo, ni imbi chwaro flas. Wewe hauna hata haya kwa kuwa wewe umevaa koti na tena wewe pia unapiga flashi. Ir juog piti, kake keino gichoge, mane menyalo miye misara. We roga urogi ya kukimbia usiku, hiyo ndio unaweza pewa mshahara. Mbitaka, Mbita hapa donge moyude dhako moro, mairo juog ng'wech, ndio mke fulani amepatikana, ule anakimbia usiku, mathunde go were ugonwa, ambaye titi yake unaimba usituletee, gikore nono, pamoja akivua nguo. iwinjo, Wasikia? ng'ama mon kodi, Yule adui wako oketo lwete, ameweka mikono yake kuom gik mabeyo, kwa yale mazuri. samoyale ni, Tunapohubiri wan gi dhako mayuak, tunaye mke ambaye analia, chwore manokende, mume wake ambaye alimuoa, manotero dhok dalagi, ambaye alipeleka mali kwao, ni aba malaya, ako kwa paja ya malaya. malaya mule mos, Malaya anamguza pole pole. nyithindo to kech nego, Watoto wamepatwa na njaa, kaka gisomo onge, hakuna jinsi wanaweza soma. gorofe mang'eny ochung', Ghorofa mingi zimesimama. nikech ang'o? Kwa ajili gani? Ng'ama mon gi dala moro, Yule ako na adui wa bwana fulani, kata senta mar Mbitaka, hata hapa senta ya Mbita. Nyasaye nyalo, jachien nyalo kelo akela dhako moro, Shetani anaweza leta mke fulani, dhako ma jajuo, mke ambaye ni mrogi, ma Satan owuoyo gi pinyruodh mudho, ambaye shetani akanena naye katika ufalme wa giza, to yuwa ite, na tena inamvuta sikio. kodi ni winjo, Namwambia sikia wewe, ohala ma mondo itim, biashara ndiyo ufanye. tim ohala mar kong'o, Fanya biashara ya pombe, mitai to wuoyo gi kong'o, kisha ananena na pombe, to dhakono kisha huyo mwanamke rwakone kijuku, akamvakia sindilia machiko thundene, ambayo inaweka matiti yake inasimama. mine ka thunde KCC mare, Uone, yemo sa uchiel, uone titi yake imesimama kama saa 6. ing'ene ya, Unajua nini? nyako ma pok onyuom, Binti ambayo hajaoleka, KCC mage, KCC yake nyalo siemo ne east, inaweza onyesha kusini kata west, ama mashariki. mago kuonde minyalo nyuome, Hao ni mahali wanaweza oleka, to in, na wewe isiemo ni kumibiro hikie, unaonyeshwa mahali utakayezikwa. katikelo wine wege chuo, Hata kukileta kichwa unawacha mwanaume. KCC ni osesiemo ni, KCC yako ushakuonyeshea, ni kae mihikie, hapa ndio utakayezikwa. dhakono Huyo mwanamke wuoyo ga kong'o, ananena na mlevi, akong'o kodak, mlevi mwenye odaka okona kong'o, anaambia mlevi, iwinja kong'o, unasikia mlevi? okegi nguru, Umeleta na guru owadga muna, ambaye mwenye mapombe, okegi kangara, mshangazi wa Tambara. iwinjo, Wasikia? adwa ni bed chuora, Nataka ukae mume wangu mondo imak na ji, upate kunishikia watu. iwinjo, Unasikia? kata obed kijana, Hata iwe ni kijana maja university, ambaye ni wa chuo kikuu, komadhi, akikukunya make, mshike, make mateka, mshike kwa nguvu. kata obed japuonj, Hata iwe ni mwalimu kobili, ambaye atakaye kukunya, mak nago, mshikie, togolo lawe, kisha anatoa nguo to tere gimoro, na kisha anarusha kitu kidogo. okoni winjo, Unasikia wewe? akali kaka dichuo kalo, dhako kalo chuore, Nimekupita jinsi mke anapita mumewe. adwa ni mak na ji, Nataka upate kushika watu kwangu. e gimomiyo gweng' moro, Hiyo ndio maana baba fulani jomorane mang'eny, wapumbavu ndio wengi, e gimomiyo injili, ndio maana injili obiro, imekuja, injili ratego, injili jabari. haleluya, Haleluya!
yule analindwa na bunduki, omera jalmini to manige pete, yule anayepeta analindwa, jalmigo ne sarut, yule anashujudiwa, omera ngano kia katin girang, ajui hata uko na cheo. oh diambo, Oh, jioni awinjo teko moro, na hisi mofa fulani, iwinjo molo, unasikia molo, awinjo girwani nitie, na hisi kitu yetu yupo, awinjo gimanigi teko, na hisi kile kilicho na nguvu, katobeda komolal, hata uwe mke ambaye amepotea, imamora gi injili, kile kinafurahisha na injili, katobed janeko, hata kuwe mwazimu, nyalo dok mage dalagi, anaweza rejea jenge kwao, katobed migogo molal, hata ni binti ambaye amepotea, modake ba, ambaye ameisha katika klabu, injili gole duoke ode, injili na mwondoa na mrejesha kwa nyumba yake, injili nigi lwete, injili naye mikono yake, bad Jehova no, mikono ya Jehova huyo obiro manyo gi molal, anatafuta kile kilichopotea, katololalo waskuma, hata kama amepotea kule kwa sukuma, ratego biro kele, jabari atakayeleta, kata nyuola lolal, hata uko ilipotea nayo, ratego biro manyo, jabari atakatafuta. apako Yesu jabe, Sifu Yesu mwana kondoo. haleluya, Haleluya. ngama mon gi ngato, Yule adui wa mtu oseyie lwete, ameshakabidhi mikono yake, ginok ni mabor kodi, hiyo kitu sio mbali nawe, eno nyalo rito kadhako mako ich, inaweza subiri wakati Mungu amepachua mimba, ndalo no podo ling, hiyo wakati bado amenyamaza, ndalo mar auchiel, wakati wa 6, dwe mar auchiel giwuok e lo, mwezi wa 6 ambao unatoka huyo, gikelo lwetgi motimo remo, wanaleta midomo yao imejawa na damu, mine ka dhako moro, upate uone mke fulani we nyathi to duogo kende, anaacha mtoto bali anarudi binafsi, oduogo ka thunde chwer chak, anarudi matiti kitoa maziwa, iwinjo dayo moro ng'ado ne rieko, unasikia mama mkombe mwingine anamkataa hekima, mur pi mondo iwang'go thundi, chemusha maji upate kuchoma nayo titi yako, mondo igol chak maricho kuomi, upate kutoa maziwa ambayo imeoza kwako, sama idiyo thundi mirwayo, wakati unafinya matiti yako, sama chak wuok to jochiende mondo nego ni nyathi dhok, wakati maziwa inatoka, wale mapepo iliwa watoto wananyonya, so chiendego dhodhi, hao mapepo wanakunyonyesha. wan gi dhako ma jochiende madhodho, Tuko na watu wengine ambao mashetani ndio wanaonyesha, kata iyo to, hata kama tumbo yako umeoza, wakelo Yesu charan, tumeona letu ya sarani, kata dala noyiek, hata boma iliraruka, awinjo ratego nitie, na hizi jabari yupo, jakel geno osebiro, aleta tumaini ashawasili, awinjo ratego lu nitie, na hizi huyo jabari yupo, ene manobarona, yeye ndiye alipasua bahari, mowuotho e nam Beria, akanena akatembea juu ya bahari, chieng'o nogo pi nong'iye, hiyo siku maji kapata kumtazama, ma pi ochake nying, kisha maji kamtaja jina, neuru pi mar ngima, tazameni maji ya uzima, ma ka ng'ato modho, ambaye kama mtu atakaye kunywa typhoid ringo, typhoid itapata kukimbia. Yesu e pi mar ngima, Yesu ndio maji ya uzima, mane sibuor, huyo ndio simba. muma wacho niya, Agano yasema nini? polo noling, Mbingu itatulia chieng'o nogo, hiyo siku. apako Yesu, Nimesifu Yesu, apako Yesu, nimesifu Yesu. fwane Yesu lweti, Sheria Yesu mikono. jomoko paro, Wengine wanafikiria ni joma war jodhier, kwa kuwa walokole ni wafukara. Yesu moyalo, Yesu ambaye tunahubiri, maja moko, huyu ni mwenye mali, jal manigi bengi, yule ako na benki, nyake dandret, hata kwa mfamake chuo nigi bank, wanaume wako na benki, chuo keno, wanaume wanaoa, tok dirom gi Yesu, lakini hawezi toshana na Yesu. jal manigi bengi, Yule ako na benki, nyake dandret, hata kwa mfuko ya samaki. chieng' moro kidwa chung injili, Siku moja tukitaka tuhuma injili, tokono toke Jona, anaambia Petro mwana wa Yona, Petro, Petero, weuru luor, msiogope. ka jogi dwaro gigi Kaisar, Kama watu wanataka vitu za Kaisari, kawo lowu, upata kuchukua nyasi, idhige nam, uende pale baharini, bololo wepi, rusha katika maji, rech mikuongo mako, masamaki utakaa kusika ya kwanza, bolo lane, watoa ile givu yake, ibiro yudo pesa, utapata pesa. akaw mathin, Misea kidogo modong' we, ilibaki samaki, mano Nyasaye, huyo ni Mungu. e gima miyo ng'ama war, Ndio maana mlokole nyaka obed jamwandu, lazima kae mwenye mali, ok jaluminati, sio mwenye Illuminati. nyaka obed jamwandu, Lazima kae mwenye mali, kata obed dala mosiko, hata kama amedidimishwa to warie ng'ato, na ameokolewa mtu, gari nyaka donji, gari lazima ingie, kata obed dala dhier, hata kama baba wa fukara to warie na ng'ato, mtu ameokolewa ndani, ote nyaka yudre, nyumba lazima ipatikane. haleluya, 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 haleluya. odhiambo nenga winjo konego luong wendo, Jioni unaishi mgeni anastahili kuitwa. mane wach momiyo jodongo
ariyo gang'wen. hiyo ndio maana ilivyoonyesha wazee 24 Nobedo pinye bunge. walikati katika bungeni. Ipenjo ng'ama nyalo golo lwedo. Anauliza ni nani atakayetoa mikono. Chieng' onogo. Hiyo siku Polo noling'o gi warruok. mbingu ilitulia hakuwa na wokovu. Openjo Yohana. Akaulizwa Yohana Ma wuod Zakaria. mwana wa Zakaria, Jal moyalo injili e thim. yule aliyehubiri injili jangwani, Chamo det bonyo. amekuwa wakati Ochamo det bonyo. anakula mbazani, Odak e thim. ameishi kwenye jangwani. Yohana kende. Yohana peke yake Ema noyalo nyaka ikulu. alihubiri mpaka ikulu. Chuo ne luor. Wanaume waliogopa Kaka ndalo. kama wakati huu. Johalo era soya. Yani Yohana aliwacha pesa, Yohana nokoera soya. hakupenda pesa. Chieng' onogo nokwera Rode. Siku hiyo aliambia Rode, Okone Rode. akaambia Rode, Ok ber kao chiwo wadu. na usidhusu kuchukua bibi ya ndugu yako. Injili odonjo e hekalu. Injili imeingia hekalu, Odonjo e ikulu. imeingia kwenye ikulu. Injili dawa ng'o. Injili nataka nini? Injili wiye tek. Injili iko na kichwa ngumu. Oingo Farao. Injili imeshinda Farao. Chieng' onogo injili oidho. Siku hiyo injili ilipanda Modonjo e State House. akaingia kwa nyumba juu, Owuoyo gi Rode. akaongea na Herode. Iwinjo. Unasikia? Ok dwar chode. Hatutaki userati, Ok wadwaro yuma. hatutaki mchezo. Gini gir nengo. Hii kitu ya gharama, Wach noendo. hiyo neno Nojemo ne ja injili. ili msaidia watu wa injili. Sama ne nyara Herode omiel. Wakati binti Herode alicheza, Momiel mamit. akacheza vizuri, Mokao namba. akachukua namba 1. Muma wacho ni. Biblia inasema Minero chi Herode. bibi ya Herode, Chi Herodea. bibi ya Herodia, Jowadwa. watu wa kwetu, Sama ja injili owuoyo. watu wa injili akiongea, Joricho winjore. watu wa dhambi wanasiliki sana. Jakuo winjore gi jachode. Yani muhimu sana kuona na mweka haba, Jajuok winjore gi jakuo. yani mkuroga na sana igana na mwenye uisi. Gimako osiep ne ja injili. Wanasika urafiki wa mtu wa injili. Nawinjo ka wuoyo. Nilisikia wakiongea Ni kowacho adiera to jomoko ng'ur. ati wakisema ukweli wengine wananungunika. Abiyo nyori anyora kanyo. Ambio kanyaga tu hapo. Mane injili. Hiyo ndio injili. Injili chwenyo. Injili na kwanza. Katikalo dichuo. Hata ukipita mwanamume, Katikalo wuod wegi. hata ukipita kijana mwingine, Injili biro miwe. injili itapata huku, utafanya uache. Wan gi jomoko. Na tuko na wengine Mibiro pam korogi. ambao watapigwa yani mabega, Kato bed Satan momunyo chuori. hata kama ni shetani ambaye amemesa bwanako. Injili biro pamo kore. Injili itapaga yani mapaja Moduog ne nyithindo. mpaka rudi kwa watoto. Muma wacho niya. Biblia inasema ya kwamba Sama ne Herodea. wakati Herodia Owinjo injili. alisikia injili, Nong'ad bura. ilikatwa hukumu Mondo mol wi Johana. ili wakate kichwa Yohana. Johana nong'ol ng'ute. Yohana alikata kichwa, Odong' maonge wiye. alibaki kama na kichwa, Wiye odong' e State House. yani kichwa kilibaki State House. Polo ywak onge warruok. Bingi nalia kuna wokovu. Johana ywak. Yohana analia. Openj Samson. Wakauliza Samsoni, Ma wuod Manoa. bwana wa Manoa, Be inyalo dhi golo lwedo. unaweza kutoa mikono? Johana nodagi. Alikataa. Samson otamore. Samsoni alikataa. Gimomiyo otamore. Kitu gani alikataa? Delila ogolo wang'e. Delila alitoa macho, Moliel wiye kipara. akanyoswa nywele. Polo ling' onge warruok. Bingi ikakuna wokovu. Openj Musa. Wakauliza Musa, Ma wuod Yukabeth. mwana wa Yukabethi. Polo ling' onge warruok. Bingu ikanyamaza, kuna wokovu. Oyud ka Musa jamirima. Hawakupata Musa kuna hasira. Polo ling' onge warruok. Bingu imenyamaza, kuna wokovu. Johana ywak. Yohana analia. Sama ne Johana ywak. Wakati Yohana alilia, Jaduong' moro kono Johana. msee mwingine anamwambia Yohana, We ywak. wacha kulia. Nitie sibuor. Yani kuna simba Mar dhod Juda. wa mlango wa Yuda, Nyakwar Jesse. mjukuu wa Jese. Ene moromo. Yeye ndiye ametosha Bolo lwedo matek. kutaa mikono ngumu, Lwedo masando dala. Mungu wa mkono ambaye anatesa boma. Sibuono. Huyo simba Ene manowuok. yeye ndiye alitoka Modonje bungu. akaingia kwa jangwani, Mabungu ng'iye. mpaka akamwangalia, Mochake nying. akamwaza jina, Yath mar ngima. yani dawa ya uzima. Makaja ukimwi omuonyo. Mtu wa ukimwi akimeza, Ukimwi marigo. ukimwi ndiye inatoka. Mano sibuor. Huyo ni simba. Sibuor owuok. Huyo simba ametoka, Odonje game park. ameingia game park. Omuga ng'iye. Huyo simba anamwangalia, Ngao ng'iye. mgao inamwangalia, Mochake nying. wakamwaza jina,
Simba wa Yuda. Sibuoro uo. Simba akatoka. Odojo kaburini. Akaingia kaburini. Oyudo Beto. Akapata Petro. Oyudo Muhammad. Akapata Muhamedi. Oyudo Roteke. Akapata wenye nguvu. Luanda Magere. Akapata Luanda Magere. Oh, Gide Nyagire. Wakapata Gode Nyagire. Olinge Mos. Imenyamaza pole pole. Gibedo the left. Wakakuwa wafu. Gingie Mos. Wanamwangalia pole pole. Magi chake nying. Wakamwaza jina. Chier mar choke. Yani fufu ya wafu. Chier mar yomatho. Ufufu ya wafu. Egimo miyo Yeso. Ndiposa Yesu Opogore gi daktere. nikayapatana daktari. Daktari kodeno muofu. Daktari akiona kipofu. Gimi angolo. Wanapatia macho ine. To sibuor kodonjo. Na Simba akiingia Kapernaum. Kapernaum. To yudo Bartimeo. Akapata Bartimeo. Epi Jeriko. Kwa nchi wa Jeriko. Jatuo. Mgonjwa. Muofu no neno. Huyo kipofu aliona. Sibuor korado kodi. Simba akikutana na wewe. Idok mopogore. Unabaki kwa tofauti. Yotere me piturwa. Madaktari hapa kwetu. Korado gi puth. Wakikutana na kilema. Gimiyo wheelchair. Wanapatia wheelchair. Yeso kodonjo ward. Yesu akiingia kwenye ward. Ward mara uchiel. Ward ya 6. Oyudo jatuo. Anapata mgonjwa. Higni 38. Miaka 38. Jiowe. Watu wamemwacha. Nyaka chiege ji notero. Paka bibi yake alimwacha. Ejo wadwe tuo. Ugonjwa. Nyalo miyo dhako ringi. Nafanya mwanamke akimbie. Yesu mok ringi. Yesu ndiye akimbii. Jo wadwa tuo. Ugonjwa wenzangu. Miyo dichuo wei. Inapata mwanaume anakuacha. Otieno ber. Usiku ni njema. Awinjo ratego. Nasikia wenye nguvu. Jal mondo donga ng'wola. Mwenye alibaki na suruali. Mondo jandiko rwak law. Ile mwenye mwanasima vai nguo. E paoni. Kwa hii uwanja. Omola winjo. Omola nasikia. Konengo logi iye. Kama nitakana ita imani. Iye ratego. Imani mwenye nguvu. Makato be dhako. Hata kama ni mwanaume. Manyuolo jogo. Ambao kwa waka wa mutasa. Mane ma Yesu dwaro. Huyo ndio Yesu anataka. Otieno. Na jioni. Otieno. Jioni. Otieno. Jioni. Otieno. Jioni. Odhiamboni. Jioni. Ibro large ng'ato. Utang'ang'ana na mtu. Kato be lwedo modi. Hata kama wanaweza kuifinya. Awinjo Yesu nitie. Nasikia Yesu wako. Ja Kalvari. Mtu wa Kalvari. Jal manigi geno. Mwenye alikuwa tumaini. Wan gi lwedo matek. Na tuko na mikono ngumu. Bad Jehova. Mkono wa Jehova. Ok obedo machiek. Haijakuwa kifupi. Bado nochalo winy. Hiyo mkono ni kama witch. Nyalo omo ng'ato e neko. Naweza kuleta mtu kwenye makacha. Oneyo mechiro. Anamkutoa kwenye soko. Kata chiegi nolal. Hata kama bibi yako alipotea. Mondo otero wasukuma. Walipeleka wasukuma. Bad Jehova. Mikono wa Jehova. Ok obedo machiek. Haijakuwa mfupi. Bad Jehova. Mikono wa Jehova. Ok bado ndeto. Sio mikono wa ndeto. Ok bado gada nyangire. Sio mkono wa gada nyingine. Ok bado odo. Bada juoke. Sio mkono wa waganga. Oh, Bad Jehova. Mikono wa Jehova. Chalo nade. Inafananishwaje? Chalo komeko. Ni kama komeko. Manyalo kao kuoyo. Inaweza kuchukua mchanga. Kao baram. Paka inachukua mara